they me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Na oh tohrohr, ni kiperen sokadawe yo iang kale. Men lapelian, pein nan kapwangan me tiwokila men kale. Ahi mwohd pahn maie se me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go! KCMO. Whoa. I'm representing KCMO. It's your boy, No Matter. What's up, y'all? Kaselehlie. Ladies and gentlemen, Mister Walnut. Pwe i men Kapwonopwone kis keidi, kapwonopwone kis keida. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Mehlel I pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Menlau keido, mas, mas, pastor, kowe pelian, ie, kita surupak mas. Kereker kohdiwei, kereker kohdahdo. Menlau keido, mas, mas, pastor, kowe pelian, ie, kita surupak mas. Kereker kohdiwei, kereker kohdahdo. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Number ehu, eri kapwung seri kan, Roy Obi, Lord, Lisa, Sian, Kelly, Honorine, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Simon on Kalwatipo. Alright. Sounpar ngeder, I wie mihmi sapwe, kilikilang seli me masamwahu, ahpw nan komw number one. Sang south and north, east and west, uhdahn ke Padstow. Sounpar ngeder, I wie mihmi sapwe, kilikilang seli me masamwahu, ahpw nan komw number one. Sang south and north, east and west, uhdahn ke Padstow. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Ke masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Oh masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Sounpar ngeder, I wie mihmi sapwe, kilikilang seli me masamwahu, ahpw nan komw number one. Sang south and north, east and west, uhdahn ke Padstow. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Ke masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, Kapwonopwon ekis keidi, kapwonopwon ekis keida. Makamen kale, uda kita kale. Pwe I men kilang wehno, me serekin kalek. Kapwonopwon ekis keidi, kapwonopwon ekis keida. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Menlau keido, mas, mas, pastor. Kowe pelian, kin ie, kita surupak mas. Kerekere kohdi wei, kerekere kohdahdo. Menlau keido, mas, mas, pastor. Kowe pelian, kin ie, kita surupak mas. Kerekere kohdi wei, kerekere kohdahdo. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Long, long, long. Iang, wehi pokon. Kumwail ket nan kamweiten sakau en Pohnpei sapahrek wet, sang Aces 4. Kenny, tokolahng pein. Ih masak. Ah, menlau, tokola mahsen pein. Kang. Sawas pasapeng duwepenehte. Sawas pasapeng duwepenehte. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, re ketin kompoakepahi sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en sapwellimar station en Suksess, minit 11 pil kuloak 6. Oh maing ko, kitail pahn pwukoahkihsang nan program en kaweid, oh kahrehda karonge mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Rikima John oh Floriana Bertin John, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Florina Bertin John patohwanohngehr malipilip en Kauno rahnwet, September 11, pahr en kaun 2025. Paliwaren Florina Bertin John ansou wet patopato Yosmaru nan wehin U. Peneinei patohwan koasoandier me paliwaren Floriana Bertin John pahn patohwan seridi rahnwet, pahn patohwan seridi lakapw September 12, pahr en kaun 2025. Wasahn seridi iei Yosmaru nan wehin U. Kuloak en seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Rikima John oh Floriana Bertin John, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Floriana Bertin John patohwanohngehr malipilip en Kauno rahnwet, September 11, pahr en kaun 2025. Paliwaren Floriana Bertin John ansou wet patopato Yosmaru nan wehin U. Oh peneinei patohwan koasoandier me paliwaren Floriana Bertin John pahn patohwan seridi lakapw September 12, pahr en kaun 2025. Wasahn seridi iei Yosmaru nan wehin U, oh kuloak en seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Rikima John oh Floriana Pertin John, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Floriana Pertin John patohwanohngehr malipilip en Kauno rahnwet, Septempe 11, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Floriana Pertin John ansou wet patopato Yosmaru nan wehin Uk. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Floriana Pertin John pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 12, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei Yosmaru nan wehin Uk, oh kuloak en seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Rikima John oh Floriana Pertin John, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Floriana Pertin John patohwanohngehr malipilip en Kauno rahnwet, Septempe 11, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Floriana Pertin John ansou wet patopato Yosmaru nan wehin Uk, oh peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Floriana Pertin John pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 12, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei Yosmaru nan wehin Uk, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Rikima John oh Floriana Pertin John, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Floriana Pertin John patohwanohngehr malipilip en Kauno rahnwet, Septempe 11, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Floriana Pertin John ansou wet patopato Yosmaru nan wehin Uk. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Floriana Pertin John pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 12, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei Osmeru nan wehin U oh kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Rikima John oh Floriana Virgin John, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Floriana Virgin John patohwanohngehr malipilip en Kauno rahnwet, Septempe 11, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Floriana Virgin John ansou wet patopato Osmeru nan wehin U, oh peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Floriana Virgin John pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 12, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei Osmeru nan wehin U, oh kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Maing ko, ih me tohto pen pakair kesempwal, pakair en kapil salehda. Kuloak en nan sapwellimar station nan Sehse, minit 28 pil lel kuloak 6. Kitail pahn sapahl oh patohsui nan prokram en kamweit. Kalahngan en kupwur akan koaros me ketin kapkapeidek oh iang kamwakamwaid sang sapwellimar V6AH Radio Lingan Pohnpei. Maing ko, kuloak en nan sapwellimar station en Souks minit 37 pil kuloak 6. Oh maing ko, ansou kiset men patohwan sakarmisingki pahn kupwuren ihr kahlap tohn wehi unsek. Sakarmisingki kitail pahn kak en patohla oh kapwaiada sapwellimatail tungoal program en kamwaid. Kitail en kak patohwan apwalihada misihn kat oh kitail en kak patopatohla mwowe. I patohwan sakarmisingki kisin uwen ansou kis en kak patohwan patohla nan at tungoal pwukoa doadoahk en patohwan wiahda misihn ka pwehn kak doadoahk sang me tohn patohla. Kalahngan.